ponad 3 lat już wyjechałem do Polski, mieszkałem 1,5 roku, potem wyjechaliśmy razem do Gruzji, mieszkaliśmy cały rok w Gruzji, potem do Kazachstanu, do Almaty, no i wróciliśmy się, no tak. Tak, a gdzie Państwo mieszkali w Polsce? W których miejscach? Sam mieszkałem Aha, w Krakowie. W Krakowie, Tak. to Dzielnica Podgórze. Aha, która? Dzielnica Podgórze, niedaleko od Kazimierza. A w Kazimierzu, aha. Tak. Bardzo ciekawe. No. To po prostu wspaniałe. Pan mogę w języku polskim? O, dziękuję bardzo. Tak. Bardzo ładnie słychać. Natalia, ty jeszcze uczy? Ona Jeszcze uczy? na razie Na razie uczy, tak. Mam nadzieję, że będziemy mieć taką możliwość wyjechać, Tak. podróżować po Polsce, Tak. żeby Natalia uczyła język polski, bo to jest ważne. Kiedy mieszkasz, kiedy coś tam rozmawiasz z kimś po polsku, ale w Saratowie no niestety nie ma Takich możliwości. No tak. Tylko tutaj Tylko z tutaj, państwem, tak, z Polonii, z zagranicy. A Natalia ma jakieś zajęcia języka polskiego, ile tak sama uczy? Lub z nauczycielem, nie? Jakaś może być grupa? Сама, ну и как мы занимаемся тоже. Ну, это У нас знание. группа Что ты небольшая. понимаешь, Розумiem wszystko. Rozumiem A, wszystko, jest taki ale wyraz, wyraźnie nie a mówię. rozumiem wszystko jak pies, tak? Wszystko rozumiem, ale to problem coś wyrazić. Aha, no nie wiem.